Lemos é unha cooperativa fundada en 1978 en base á idea que tuveron 70 gandeiros da comarca, promocionado por os axentes de Extensión Agraria de aquel momento, e a partir de aí arrancaron pois esta cooperativa. Neste momento suman prácticamente 800 socios e a función principal é dar servicios aos gandeiros. En febrero del 2017, la cooperativa Lemos compra Celega con el objetivo prioritario de asegurar los precios de la leche. Unido a esto, al pertenecer al sector industrial, buscamos un nuevo proyecto, que es concentrados de proteína y un queso industrial. Para nosotros es muy importante la sostenibilidad. En ese proyecto de sostenibilidad estamos englobando toda la industria con certificaciones y también creando procesos para mejorar y ser un referente en economía circular. Es decir, que la huella que deje en esta zona rural sea cero. Y en ese proyecto estamos y en ese proyecto la cooperativa quiere ser la pionera en Galicia. O valor cooperativo fundamental que persigue Lemos cos seus asociados basicamente é a cercanía hacia eles mismos. Todos os traballadores da cooperativa sabemos que traballamos para eles e pa que eles teñan unha forma de vivir un pouco máis cómoda e nos preocupamos prácticamente de todo o que necesitan no día a día.